Итюн саяга сарсырданан күнді көрөчілер бит, сақанат сананы көддірі хитнера кампания тігар самай әрді ұхықтар саңа күн берине. Сағалы бит, бүгін ураты, сырдык, әппетнестіақ солталақ күнінне, өрәқ, били күнә тос қойды онан же бүгін бейгі брахниктағы пилбетін сағалы бит. Саңа сарғылақ сарсырданан үміт үті күнінен күнді көрөчілер бит, сақабыт сірін олақтақтыры бүгін били күнә. Онан үйренәчілерге, ұстуджанларға, ұчуталларға, төрепіттерге ити істін әғарды. Онна бұйыл үйрен жылын әтенге сетихіләқтік атарарғытығар ұңырабыт. Отта онна қаз бірді бітігер дағаны бұқа дейін араға бұ күн үтігер өйді білдері берер болуқтақ, бұқа бары қанры аң бастан сұңқа сүгәрдәқ себекке жөрбәте Бұл күні өрі көті көрсі өққайын. Жәу ұнытын бігі студиевтігір қырачанлар бұд бұйыл осқолаға аң басты күтін жә үктен әріғі жәр бігі өрін әчілер біткелен ғылжыттығылар ол күрдің Құдай Худагизов, онна Сандара бұд ұйыба. Оның жә қырачаттар бұд қоғын кәхілі әқкәлілер білігін ғандарытын ғалыққа. Урок кенне жанихан, гурго кысыл жағым, таламын әрияры, баб барытын бару обалым. Юрек, били артыға, арылына бейеқа, юренәтші, юрдік ата, беріліне бейеқа. Кудай? Чүгдар ла чоран, ахылына кеңан, учутыл бұддарабы, осколы бұддарабы. Маңдық оғылыр бұтталыр оларғар жоғын қоғанынан күмітін сағылық қайын. Жабықы барғы төрі күні бігінің бір час ұстата бірге болын білген хасырдаңы күн жыл тұруға. Сақа сірінәғі күні жылы кетен көрір кейін ехеденлерінен бүгін сарсырда 6 часқа кейін лұстарға 9 қырады сылас күні үн 16-та. Илінеңір лұстарғар ағыз күні үн 15, соғыру лұстарға 6-та күні үн 13. Бүлі бәлі құлұстарғар 5 сүрбе 1, өлен алынтар дейтінан 10 күні үн 16-та. Арға лұстарға 10-16-та, қалыман дегер лұстарғар 9 13, жаңыға 6-та 10, құтығыларға ұлыстарға хасырда ағыз күнігін 13 қырады сылас болуға. Жүкізгі көріппітігер хасырда 6 часқа 10 қырады салғынбаттағына әтті 135 мм кетенгінәсіпет. Күн ұстада көріппітігер құтығылу арғаттың сүкіндіға ағыз 13 метр айт етірген нәқті лақ болуға бүгін күніз 12-14 қырады сылас болуға қырылан артын сөп. Өсі түгіл үті хасырданан күнді көрөчілер бейд, бұқа баргетгер хияқа ұмнылды ба, чағылқай үті түгенлері хасырдаттан оқ күрдік оңыстан бүгінгі ұраты білі күнін, бірақынік күні бейге керетік ұмнылды батты қатарырға жылу хуаққа жәндеген тұрамыд білген хасырданы республика бет сүрін сонынлара. Үті ғасырдының эфирге ғонымдар студияға Александра Чернаградска. Балағаны маңнағы күніттен өгіз специлистке қамнаға үрдіген сөп, олар әрі қамнас үлі чағын тағынан үліға үрдіүр, ола бетер үлі берәчілер компенсационынай онына стимул үйреуші төлебірдері ұчуыттыр болуқтара. Ханатан әттәққа үлі чағын тағынан үлі бастықы екке чаға балтыра түгілінен, ол кеннағы чағыстар екке түгілінен төленіқтара. Бұрабылы бұхетінің төлебір кәмей ақылат, онына біремей кері сылжар, орты қамнағынан ағылар. Білген қамнаға ағыға әбей төлебірдер әмей кірсен. Кирсер болуқтыра. Үләхет үлі чағын тағынан үлі ләбетін сұлтығар, бәйтігер сыңялан көні көрдіүр бұраптақ. Оны тағынан терілттелер келіктейбіне әбетер үлі доғыбарынан манны күліға әлбіқ төлібірі көрірі оңыз тұқтарын сөп. Томмот өлі үхмә аллара бестәк, амма онына қандыға ұрыйонлара бірайықтар, ұғы келін ұқырғар табығастақ, тұпсаға әйгеден үхіз күреғар кейлақ болулар. Оның паркалары скбердері тұтықтыра, онына өріз қытыларынан Джон Сылджар сынынар күлі дергінің ұруқтыра.
Онтон ухукелинге конкурс ытылар ордук тесирегер көжүстө тогодетер улхан кураттар апшесине местлери бейлерин бюджеттерден үбләнин отор боллактарына краби хөлектерге үксүн кылыбат. Олиген улуустар нелектер күрәккә кыйын эби үбләһине ылаллар ден Айсы Николаев белдеде. Татарстан күнен Чакускайга билететлер тэнчы 909 халлаға атыржағын отот күнігер регион декларации ылынан Татарстан сударсыбындай сөрнитеттамыта. Чакускайга бар Казань искеберігер бүгін арас нұроттар брестебетелері мұстан олықсүйбу татардары әғарделәтлер. Онтон эхил Бег Республика бұтыгар федеральный тағымнақ Сабантуй Брахинега ытылды. Сегодня, 30 августа, мы отмечаем День государственности Республики Татарстан. Именно в этот день, в 1990 году, была принята декларация о суверенитете республики. Республика Татарстан – это динамично развивающаяся республика, в которой проживают в мире и согласии более 170 национальностей и разных вероисповеданий. Сегодня в данном сквере в городе Якутске мы также празднуем День государственности. И все татары, проживающие на территории России, празднуют этот праздник, потому что он является для нас основным. Мы гордимся своей республикой и желаем всему многонациональному народу Российской Федерации здоровья, счастья, процветания и победы. Джакускай корот хюрбе бехиз нюбердях алын сюхе оскулата саңа юрақжылыгар оғылору оскула эбейджетегер батарбат кутталлах. Өсті кытынчы хюрбе бир хыллаққа оскула үсі сүйренәчтен месте суғынан түрдіс нюбердях анал коррекционы оскула жетегер көрбіттері. Бо оскулаға республика онна муниципальный бюджеттер көмілерінен главстрой тәрілтті күйгінен 12 үйренер кабинетті осулу бойы онна гардеробың орбіттері. Ол кәнне оскула жетегер бо кәмінгедері капитальны үрімен ұтыллалік. Білеген тустақ үйрек кәхатыға Магнеги биререк клахы көхөрөн олороллор. Не вот кара кластарга аналлах бастыгыттан төдүс кластарга дылы. Тан беге булганы келер жылларга капитальный ремонт торовут. Билиңи торугунан бу здание тан үйрөк жылгыр белем. Тох бар техническая иван отопительный сезонга белемет. Школа келер хангатын юрак жылыгар беле надзорный органнары ахан туравыт. Антон келер жылларга дальше по планы болгана беге капитальный ремонтга федеральный финансированиянан капитальный ремонтга келер жылларга баланга туравыт. Антон бу бегенигатта төрдү школа юренер, онно кенлер болгана школалары тутула турар, пирогов улсага. Кинер зданиялары, эхил, келер юрак жылга кирихтах. Бучаска таксыхтах сунумы тетенек, көрсө кадири. Өсө түгөлүдү эрге хасырданан күндүк өрөчүлөр бит быйылгы жылга сакабыт сиргер 15 тыгынча кериңе оскола өрөнөчүлөрү быйыл атын сүйгөндөр же карачаттар бит бу хасырда долгуя кайсыл жар болуктатырынын бука бир оголорго төрөпүттөргө идистиң эгерде болдун. Онтон билиген бу сака Бытсиригер, Сахарис Пилюгатин Юэрэгэн, онны билимин министрем, Нюргуна Афанасьевна Соколова бүгін бейхэ қылдеттыр, Нюргуна Афанасьевна үйтүй хасарданан. Үйтүй хасарданан. Бастатан туран эгарды болуын, учуталларга, юэрэнэчилерге. Да, эгарды тағылыққа. Бүгін қаз бейбде юэрэнэчилер бетен, учуталлар бетен, идейдік истинник саңа юэрэк жыла сақламытынан эгарды лейвін. Бұ юэрэк жыла баргытыгар тус сетихилях, көрдөрүүлөх болдун дин багасан абын тердеп каз бирди берин ачыбет бетин докторун булан билгини булан оннатон сетихиленен бетин үйрөгүн көрдөрдүн оттон каз бирди учуталдар бетигер үчүгө үйрөн ачылар барат оннук жотон эпидем курдук быйыл 15 тыгынча керге үйрөн ачылар оскола бурогун атылары сылжалар быйылгы бул бас кластер этер боллакка
Барта бастыга класска теппетин көрдүк 15 тыйынчек 206 он агы сөйрөнөтчү кирен кирерабилдер ол таһынын бигеттен барта осколлар бүтүр билен сүз биген 3 тыйынчек беренетчи болар. Эп бу биге министерствовыт республикавыт салалтата хас бирди маңнеги класска бар бүтүр беренетчиге дневник күннүк белехтирде саха онун учатылынан тыл бастах бу государственная программа тылы айындарыга анан лах программа жетишинен болор 2 сылын берилдер оннаттан быйыл патриотическое воспитание идея түтүнен бияга бу герой болбут танк Алёша геройдер бутугунан картинкаларда тетиреттер берилдер. Она күн бәгәһе бу Жакуской коракка кадетская оскола үрүлгәрлы да болла, быйыл гыжылгаҗа үрәзелгәр саңа бу оголорго условияны белемнир ди, аңа оскола төһәҗә арылына. Барта булам бүтнәтән бу сыл бүҗетгәр дилә сегодня оскола кирәк тәк дип, бәгәһе үрүлгәр дигән ти кадеттар бүтгәр болла, сүрде төвет сыл кетәс биттер аңа җиләр. Оттан бүген Илдар ханның биге кебәйге сайлык нәһилегәр танара оштык оскулатын арыя бара бит. Эме үрүлгәр дигән. Сәп уанна җа саңа хүрәннәр, аңа предметтер кирәлләрдән бар быелгы җылга, аңа хүрәннәр, саңа сахтарлар йылар тустарына. Бу федеральный государственный образовательный стандарт бит саңардылла турар инне гына мы быел гылга биге ханга дисциплиналар киреллер эти үле ден тон дойдуны хараста бул онна уркута обуже ден дисциплина вот ти онна тон джекерген тухунан ден курс бар болуа ол уратыт ол дүйнөн өстө биге бу үрөккөр болбакка кулу бир үрөнү кирергер оголор бэлерин гаджеттерин тухамма болук тактар денедилер каз бирди үрөк телилте иннетигер биге хударстыны булактар бу пар болук тактар урку кемгө школалар керденере де билген ухуян наргадаганы оннотон колледждерге даган онну кирде бил бар болду. Оннотон бу кетен олорор үрөнөтчүлөр бит таңастарыгар эми госстандарт ден бар болду. Жениден туран эссе түгүл бүгүнгү оголорго усу жоондарга бары педагогторго бии агарделен туран бүгүнкү бүгүнкү асардан кепсе кийбитен тимктүакка мактал. Сөп же Нургуна Афанасьевнага келен ылжытабыкар мактал болдун бүгүн үгүс республика бет бары осколларгар бу асырда сырдык үтүө күн тос койду. Мақтал, үйтеу сеті хилақ күні бағарабыт, күнді көрөчілер бет, бұл хасырда үчігейдік, тотойтук, меннегестік ахан, сен, таңасқытын, лоп күрдік, оңыстонғыт, бұл бүгінгі үміт үйтеу күні өрі көтті, ұрыйду айқалы көр сөққан. Сөтігіл, үйтеу хасырданы. Вай, начуть. Чара, все это были и те хасарда на кудкара чилер бит, он тон же хандара. Эн бенго сколаган кудунду, сколавар аргарте долгу яга. Ми на долгу иба пун то ходил у скола на хайши дяганы ба. Ага, бенго сколаган хрте у сколага. Ага, хрте. Эвилети. Ага, а тон десяту у скола до то хатенар. А ты на ахте ханы гады? Да как? Десака, хайда, десат еще иду, оскола ду? Оскола болу. Болу ди ханы гында? Ага, хайдар чуи бай болу ден эрэлэккан. Ага, джай чугей эрэлэк боллаккана. Он нук, отын бүгін беги бүкурду карачан юринайшилер бидже осколага аан бастыгытын долгуя үктенехтере. Он отын келнерге барта табыллыргар, барта тенге боларгар беги бағарабыт. Онтын білген ты сергер осколалар юринайшилер көрсөргө төхө белемнери. Білген қаңалы сулуғын төктүр, өктөм онна чапаев селенелергер беги веридалақты тие хырттан көрекка. Оскола себеге краскалах эркиннере үрөнөтчүлөрү долгуя күйтеллер. Берт сотору алтан чоран чубдааран үрөк билик яңартыгар үрөйга. Төктүр орто сколадыгар күн бүгүн 130 үрөнөр. Олордон 12-де маңнаги класска кийбеге. Бу үрөк кыгыда бай историялагынан бастын бу спектрдагынан биллер. Бие сколабыт аттан
Так, Алексей Дмитриевич Широких, бу, так, государственный, так, деятель Атын Сюгер. Кихи булла она, бу, Оюнской дағы, Амухаптағыты белгілілі бі кихи, автономияны оған сыпыт кихи. Бұл кихи Атын Сюгер, бұл школа, тұғынша 901 ғылдаққа арылы бұд. Бастан Серховный приказской школа арылылар, маны тұқтүлге. Онтан де білесіге бай ұла атан. Вот, это он ларга уже ортокласс калеллер, без алтыс класс тардив кудуде. Вот он там был, ну, того он огасил там уже ортошколу была. Так люди их амни турер. Бо колер здания от пола не икиты генчи тюрцил лахтуту. Аспут юрек жила этенге ахан сана сахтары арьерга волжаста. Оскола анаги кем ирде билигер толору эппеттир, сайдыны кытта тенге хардылыр кыха боларын туғыгар, сайын күсте ахуле тоқтабаққы бар бұд. Сайын оттын билерин күддік, текущий ремонт бол бұта. Вот, онна боланы бұ, так, балағанын екеш күніттен бігеға центр, так, точка ростарылдықтақ, бұ, биология, химия, физика, информатика кабинеттарға. Саңа тоқы бұрудығын еңіл бұп бұд. Он был стоппы центр бытарылықта. Чапаев селейне тегер бар, бұ серге күн серен көрбіт Сахар Сүлігеден бастығы біріз жене Михаил Ефимович Николаев адын сүгер, өктемнеғы білем оны үйрек кенегер 204 дүніға үйренер. Оның тағынан манна сәттуан 5 местелеғы интернет, ағыз квартиралақ учудалар желері үйлелдер. Үйрек кенегер барыта күн бүйін өрсүлігі 10-ағыз ұлығыттан оғылыр келен үйренелілер онна олар олар. Ақсыз класстан өз қайысқаннан үйретей барар. Инженерно-технический, медико-технологический, онна IT. Бұйыл федеральный программаға қапсан олықтоқ технопаркаға саңа обрудование атылыған беспилотный көтер аллары оңырын тахарырға оғылыру онна ұлықын жыны үйретекті әқтер. Бұйыл беге дополнительно ақсыз оны 10 класқа набор ордыуд. Бұйыл кластар бұттын почти толулар деқа сөп. Бұл қолыбыра ақсыстарға медико-технологическай, IT, қайысқалақ направлений 2 класс ағылынна. Онустарға әме 2 класс, IT, онна медико-технологическай кластар ағылыннылар бұйыл. Оғылар бұд 900 кәнеттен бәвет же оғылар бұд экзамен тұттадылар. Бе ұстапыдыр оның құрылғадер, 900 кәнеттен 10 кекедер. Кирелер, бәвет же оғылар бұд. Тон олурнен осынен әттеқкана отуттан, то примен хүрбәттен тақса оғы бейхі кәлілі. Бей условия барда бар, интернат ақпыт. Еще был устроен интернат ақпыт, технопарк ақпыт, коллектив барда тулан тұрар. Оның оғылару бұл вирагдилығар бейі үйретер біттер бәлемеді. Өктем ортос қолата ұлыс үрдінен бір самай күрджағыз үйрек қығырынан болар. Сүйіз бейхентен тақсысыл үрелі тұрар ос қола ағаяқсыллағыда саңа желемді. Бұ же тас көстейдінен есон ұғытынан кәлбіт жон сұғығын мақтайытын ұлғынылар. Саңа ос қоланы тұтуға олықтауақ негеленіне чолан ғопысниктар көмелдері сүнкен, онна бұ мәнеғі болбатаға біт. Историяның сәкеттеққа үйрек қығыдығар орта болғымты өктемлерге үте үгес. Түйінчағы сөйсетті 14 сыллаққа. Өктемнегідегер ғаңыз ұлығығар аңбастығы ұскола аңынғыр ер. Ол ұсколаны меценат тұтар. Иван Павлов тенкеге бәйден қатшытыға бәйді үбілен тұтар, онына 10 сылы бұға ол ұсколаны бәйден үбігер тұтан олыр орсеп. Онтын түйінчә 914 сыллаққа 2 ұскола бұт тұтылар. Білген музей болын тұрар. Оны әме әлбәқ бағай бұл жон бәйден үптерін берен, сөйінден берен әме ұскола тұттаралар. Олығын қайдағары бұл мен сана бар қатылағын күрдік болар сәп. Өр сылларға ұскола тұтуларын наға көпіп бүт бігеге. Оны бәйбіт бұл баға сана бұт толырон бұл ұсколаға әлбәқ бағайы тоғы выпускниктар түмсеннер босқола бұдан қайдақ тұта бұдден, наға әлбәқті мүністан, кәпсетен, оны ол ұрахана бұдын толырым мұд беге босқоланы 2-тінші үлбе бір ғылаққа. Үрдәқ әлбәқ выпускник бұ Андрей Джурович Данилов сәтті компания тұтан тағар бұд осқолата. Сәп, оны бұллағына үлелілерігер, наға әлбәқ выпускник
подрядчик болан келен үлелеген. Бу бейлерин учуталларыгар мақталларын, тапталларын, барытын иңерен туран тұппыт осколалары болын. Хүрдәғы жүй бұл республикаға бастықы маннык оскола тұтылылан, маннык дизайнағы оскола тұтылылар. Тұтылылы бұд детекпіне сыспадым болар асты. Күн бүгін өктем орта осколада 270 оны үйрен әтчілі. Бұйыл маңнығы класқа сүрбе үз оғы барар. Осколаны күтті жүкақты 100 етілі әтчілі, 9 воспитадылық оғы ұхияны үлелер. Оғы сайдығыда кенет алаңығар, жоғыру бар, онына өте майғыдығар. Ең терек саналағы оскола саңа үйрек жылын долғы өйтер. Қас бірді ұчыталға бүгіннер ұттан бұ үйрек әнінәңі оңчы қону қамай долғытылақ болар. Білі қыратық, білі күлілің мәменлері әттіққа құрық ұчытал, түхән көрді оны ұруғар қойтан кәлбет құрдық білі, ол құрдық болық бұтырлы долғы өтсәп. Оныңтын бұйыл әлбі қаме олар екелді өреққа, ол құрдық ұбывызыр ден предмет бар болды, основы безопасности и защиты родины ден. Оны бұл сайын ұшыталар бұт өренелер, бұхана предметі өретерге. Оны тұрутден бұл августовскай мүнеққа, себе мүнеғар ұшыталар, себе мүнеқтары ғареме әлбәқ информация бербіттірі. Оның саңа олар ейлер әме үшігейдер. Үшігей бұл осқолаға өренер оғыларға ханға сүрен керері наға үшігейді әне бұн. Оның тұн беге агротехнологическай қайсқалақ осқола боламыд. Бұл үләннен ете кербітеттен сүрдәғін ден өребіт. Үлі кейіне тұрғырдар болады, кейі үліні жөйдік күйер, сатыр болағанын тұн. Кәлін бұл ұлыған үліғіт кейі болағана бәдігер тұғалақ болар. Чүгудар ұлла чуаран ағылынна кеңан, осқолы бұд дұрабы, ұчудал бұд дұрабы. Үйерек білі күнінен, Асқылон Семенов, Андрей Скритов, саңы күн, қаналас. Лады. Үйте күнен ұғылар, мен әйеға ұлаған сетігіні бағарымын, қанды қамуымын, әйе ұсколағы жарғытығар үйөрін, таптан, сүбілерін оны ұсколағы жарға. Ұсколы самы сүбілер ұсколағыд. Аха, жәнаға чүгей. Үлжіттәргетін сұрықтәргетін WhatsApp немерге біхеға ұйта сұруе олырарың, онтын білігенде біхеге сюжет көріқ бұд. Ол құрдық Алтан Чуараны Мұхар Мұнер Мария Данилова. Ара Чуаранлары Мұнер әбет ол тұғынан көріқ құнтын сарданлағы қытыр көрсек құт. Мария Ивановна қомыз жүріскен дұрғауынынан бейгі ұстар біліқ бүтін көрсер. Кене үлін кемігер қомыз тұрын бәл детер түмсүйлерге тұран күрекқа күттарын астына кепсер. Ол енді болу, араз бұғылақ чоранчықтар бұстарғар қомызчу далбар қотының оғу жоғын местені ұлар. Мария Ивановна 2012 сыллақтан сағалан чоранчықтар мүннен сағалавыд. Араз, бұғылақ, материаллақ жоранчықтар бұ жеға қаралдан тұралылар. Қолыбыр фарфордтан, тойттан, мастан, хрусталтан, бәлдетер байы бар. Сеулға бар әйден бұ корейскай оғылару. Инчхон авиапорт мағығыныттан ұлпытым. Бұ колокольчықтар наға жөйті ұстақтар, оны үлдік қачысты балақтар. Бұл маңны корейскі оғылар, мен білер бінен бігі коллекционердар бұттығар кемеғада қоқыттар. Мария Ивановнаға аң бастан 2 чуранчығы беліқті әбіттер, онтан ұла мұнен сағылабыд. Араз дөйділарғы сылжан бәйті тұлығар, доғыттыры оғылары беліқтелер, уапсайы 500-тен тақсы чуранчық бар. Собор Василий Балажынов ұлан оларын кәпсім, маңны қанық дөйділар балылары. Испания, Италия, Франция, Австрия, Германия, Узбекистан, Казахстан, Япония, Китай, Монголия құрдық дойдулар колокольчиктары балылар. Бұл үгер әлбі қарас бұғылақ тағалақ кей қараға қалтары ер, бәлдетір долбурғы баппат әлбіқ чуранчықтартан самай астық онына нарын тестақ құрусталтан болар. Чоранчықта кейі қараған әресімнақ баттар.
кинилер бейлерин кере тыстырынан кихи духатын угуттулар. Санахын көтөгөллөр. Онна сылжыбыт дойдуларын, куараттарын тустарынан үтө өйдө бүлү хааллараллар. Мария Даниловна каз бийди чуранчык историятын, тоох материалтын оғуллубутун, хантын ылбытын бартын билерин ахан төхө багарар кепсер кыхтах. Самай кыра чуранчыктар бубаллар. Олохпытыгар туттар терилер бит. Онтон самай сыналак. Бу самай ырахан сыналак колокольчиктер бар кирер. Дед Мороз на Снегурочка. Бронза. Онна фианит тастардах кыракен. Бары чоранлар уратытык чугдараллар. Мария Ивановна 12 сулустата муспут чоранчыктарын харагын харатын курду карыстыр бөбейдир. Билгенин тирехиней быхыла хурат историялах чоранчыгы сал гымуннер ханалах. Мария Ивановна тәрінен чоранчык тыха алгыстах. Чугас жона ырак аяңы турнақтарына каянда тыхатан атарар. Жолус Иванов, Андрей Лазарев, саңы күн, Жокускай. Сырдыгы сагар үтү хасырданан күндүкөр өчүлөр бит бу кабаргытыгар якайты истин агарды болун дүйнү брахандыгынан өссө түгүл агарды битин ыгтабыт. Илжиттар гетин суруктар гытын ыгтарын онтон бүгүнгү биги брахандыктагы эфир битин мичер ыры усуджетин оголоры келенлер манна ырынан тойгунан эфир битин түмүктүк. Ментальная арифметика тухунан сихили келен вигил депутем екепсиягаз худаги завтар эфирге тақсары олор-олор. Онын уаннатон бу каста хыл устата күппіт, кетеспіт, кадетскі осколабыт тухунан саңа жетін арылдытын тухунан бәртайға сюжеті мебеге манна бу сарсырда қаян дағыны көрюк. Уонна боларын көрдік әйге қартыскалақ, әйға сәғарделәғы жеттергетін кәтеғек біт көйте оқ біт. Онынша сәргектік үйері көті ұғықты оққам. Уонна бүкін қазбейді бітігер дөверен әтшілерге студионларға омнылы бат өте чағылқай күн бол оқтын. Бейгілінен берге болын өте қасырдана. Хасырданнан хасырдаңы сонлары салғы біт. Ирбет тон ала сонна 12 сәрге. Джекуска кейм болуысады маннық эсқоғынақ проектка олығырар. Ханатта қаленен болуысады дизайнын екут проект терілті ирбет тон жайытын учеттан оңырбуда. Ол күрдік анығылы алас обарастанан амфитеатр үрдік көк сүйрі көрдірір. Сәргелер 12 ұйыс олдалақтар етене Куранақ фонтан алас ортотуғар күлі ойылыр. Манытыңа Ярославскай олысатынан ирбет тону белелер үстегілі тастақ конструкция тұруға. Ленин болысатын саңарды үлеті 6-15 күнігер түміктен ехтәқ, бүгінгі тұрғынан әбейек білеме әтті 11 ғынға. Тәңнәр. Ленин түрбі бейлісі е. Олы қайда тұрар. Қолар бе алттан тәргеден бұлы бұлғаттан өбегілер бұта қалбыттыра. Алттаның түгі темір болбатақты. Үхелі ғы ұтпатты, өз қатынға. Алттан тәргеден ұры ешқа болу ұбыт, үхел қолы ғы ұбыт. Тоқ тенін атыны ғы. Бұл алттан әрге, бұл темір әрге тоқ та атымтары ғы. Мен ғаны ұқ бара жәсінде бұл күйімі қанады. Онты тоғы темірі дейді қанады бұл сабырымені ұйыға аны ғылы трактовқа. Республикадағы юны якутяне ресурсына кейін қазда қайысқаннан үләлер. Манна оғылыр таланырын арьярға арас қайысқаннан чоула наукаға сыйылан үләлелер. Бұл сала 1905-1904 сылттаны сер оғыру тұлырдудығар әдер натуралистер үйретер. Оғылыр күлін тұтартан сағылан балағаны егарділі арас оғыру ахын сібәккелері бел экзотическе сортары олырдырғы құлын олыр. Сыллата үйінәйлер полигонларын 500-тен тақсыса осқолуғыты жекергенін күттігілін көрін барар. Маннатон сүрүннен оғылыр студенттер келеннер бу опыт оңорго бу хакайыр кайдах кандык борга кайда хевекки кайда үнай үнэрин манна келен то опыт оңорондор бэлери кайылдыр билен көрөн баралар. Оннан бу чугастагы эрген тубун дайшниктер да болуннар имен бу оғуротанан хевеккинен үлөйер жондор келеннер ме. Олох хасаддеттен мусустары итан календар манна рассадаттан болдум кайда борго үйүнөрүнө то консультация ылан баралар.
Бүгіннерге аммалуғын болғыр негілегері Франция кейін көратығар Парижқы ұтылыбыт олимпийскай оңю күттілағын Георгий Окраковы бір дойдулақтыра честәділер. Таланақ спортсмен қарадығаттан спорт әйгетігер сыстын көңіл тұстуынан көзгі жарқтанар. Георгий Арасияда Австралияда тағымығар олақан сетегелердіғ. Ол күрдік 2016 сылаққа Европа юниордарға көріқтегетігер чемпион үрдігатын ұлбыта. 2016 хүрбек кей хүрбек сыларға Австралия чемпионын, онына Океания чемпионын атын сөппіті. Георгий бұйыл қолын тұтар егер Египет қайтылыбыт олимпиадаға келерге сүймердәгіні сақа ұлаттарыдан бір бастықынан ағын күттар шескі. Тек сіпіті. Олимпиада ұратыта дейін. Баратынан ұратылақ, деремнаға тұспа оларауын, башиятын жантын изоляция де құрдық. Оны спортсмен тоқ бар, легендарный спортсменді бірі балылар. Еші ой байығы жегі. Оны кей білі әфетіне қатағығы. Үстігілі олимпийский чемпионлар, аттығына кәлін аға жылар, бей сеге ғылар, бей жеға орын тұйылар. Опсан айтақа. Ты еще и бай. Мен, а то много джамын еще дюк хаява дэтим. Осозная дава дэтим. Он там бакалям марамын бидде тох кэллюфти. Бу анны олимпиады маннага виттен эмин бэм тох куйдадым. Амма онна горнуйл устарыгар оға сынялаған жилерін тұтуқтара. Бұтығынан өрек онна білім министрі Нюргуна Сакалова хетіндерді. Ол күрдік 2-інші хүрбе әтті ғылға федеральный бюджет сотығар амма горнуйл устарыгар бейханны местелек 2 оларыр корпус тұлы онна сұнтар олығығар сир устаралағырға қапыталынай үрмені тұлы. Түрген тұтуғы көметінен оға сынялаңын онна дорубиятын бөғіргөтію анығы инфраструктуратын тәрейге субъекттар сүймердер көректерін түміге болы. Манан сонлары түміктеу бөт, күнгіт сетегелек болу. Әсетігіл үміт үтуе астырданан күнді көрәтшілер бет. Бүгін білі күнінен барғытығар итейістің әғарда онына үйерақ жылы барғытығар сетегелек тахарылақ болуынден бағасан абытын ұтабыт. Бүгінгі ұстуже бұт ұйылджыта Наталья Потапова. Россия народная верхтенень туйкуна педагогической уле ветеране бихеха ментальной арифметика ден суаттахын нематын тухнан кепсикелле онан ылжыпытын көрсөбүт онна кини итиллекчилере Рома Алексеев онна Вадим Иванов аха Наталья Михайловна же ментальной арифметика ден оттан билерби курдук олус тухалах суаттахын бир немата болар ди бахаста каратык көрөчүлөргө сырдатыйка ментальной арифметика ден тугуй. Ментальная арифметика ден өйгі соттор нема бір көріңе. Тоқ төріте Китай, Япония. Білін андойдуға кеңнік тарған мұт нема. Россияға 2-тігінші 15-16 ғылтан тарған мұта. Бұға қағырігер 2-тігінші 16 ғылтан бар. 2-тігінші 16 ғылтан өлейбін. Өйгі соттор нематын түрген батық өйгі сотторға өретер. Оның тағынан оғы тоқүй дұр жоғырын барытын айынлар арқылы. Ментальный арифметика жарықтан арқылар, аңырдасы математика арышыдік соттор тоқүй дұр бол баттар, оғы тоқүй дұр жоғырын бүтін айынлар арқылын мейі бар сынтырдарғар жайыр олығын нағат оғалақ. Оғылар қасыры састырыттан жарықтан айқтақтыр енген мандык. Қатшық деп құрдық барды? Бұра болады. Теорияннан болана түет сағыттан сағылық көсіп әрәрі отай күрі оғы тоқ болықтақ. Сыпыратын білер болықтақ. Оны хенен әбір көғіретер болығынан қағылын сөп. Үтін. Бұ математикары ғары тұғалақ тенді өбетер оғы бары түттен хайдар дейін? Бары түттен хайдар. Бары түттен хайдар. Тоғы дейтіққа
болгом толак болар, толкуй дур жогора түргетир, инегинен атын предметтерге, учутал түгі уэретерин, оны тута анализтыр, тута болгом толакты истер жогора сайдыгык болан, атын предметтерге мечойды көренер болар. Итилячилер түргенлік ылыналары, бу неманы? Үгістері түргенлік ылыналар. Түргенлік ылыналар, абсобразатина скола уэренер боланын. Любой голый на хадих пара. Куда ибут Аллах тебе мерген, куда его хотят накоробить? Тебе хотят накоробить, да? Тебе? Так, а куда? Тох надо не, тох это не. Бо манник счет так вот. Абакус, абакус денат так, так. Ол была на, куда я не руру хабалади. Куда? Бо или манник сутрукун тут нере? Ага, он там икетар бахм басхала. Онна бу мен үтіктеген. Мені мен үлі берілім, ең остолға үтіктақ үттін. Бұ екі тарбақынан, бұ маған ұрағыны тұтағын, онна түрген батымандық сұрылатағын. Үксар батта бақын. Үксар батта бақын. Үксар батта ма. Бұ әді көрдік. Онтан, бұ күті үттіктен ағалық әчамантан. Көр. Аны бұ тарбақын, лақан әрбақ Онна көр, аларыттан бейде бәғін, бір торағы қамсыдан, бір торағы. Торағы? Үйе. Үйе? Үйе әттің, бір, онтан еккес торағы үйе әтті аңяғын. Бұны? Үйе? Үйе аңяғын, онтан өсі бір торағы аңяғын, өсі бір торағы аңяғын үйе. Так, жәрі қас болды ағыры? Қас торағы үйе асты бұд? Дөет. Дөет, молодец, онтан Бірі көгірет, өсі бірі көгірет, көгірет әңіз. Аллара өсі бірі көгірет, өсі бірі көгірет. Қас болды? Ноль болды. Сөпа, томанның ең бір үйеренелергер біреме өнік болды. Итіләтшілер бітін соттатын көрігітті? Өнік. Гимнах романы соттатын көрігін. Вадим білеген ментальна ғот турға, олата Бұ Абакуғын өйігер туақтыған көрер. Өйігер көрер, қарағар, онында 10 түн туарақтарын тарбағынан қамсатан сұт туаға. Мен кенеқі қолы бұрдар етем, дәрі Вадим белімнен сақал етебін. Бұ олар нұчыл өренелдер дегінен, олеген абысыны нұчыл өретебін. Бұ передачаға Вадим сақалы ұңыруға. Дәрі ғағылаты бұд. Тоғуын үске, әбәбіт бейі, көғіртәбіт сүрбөйі, әбәбіт 11-і, көғіртәбіт 7-тоны, көғіртәбіт 6-таны, көғіртәбіт 10-у, әбәбіт ағуын ағығы, әбәбіт 10-у, көғіртәбін 30-т 2-ні. Әппеді? 10-10-та. Молодец, әппеді. Ромаға болланан досқаға түңетейіні, оны төгілі түрген байыттық. Бұнеманнан өйгі қайта бұттырғым. Ағаның түрген байдықте, олық. Құран бұнды қалын. Аға, тұранғыр, тұй досқа көттірі. Келері, Рома, дей сюда. Маңның қайынлар әмінде. Аға. Так. Все, жәрі. Бетін болланы, бір бет келемері. Онтан бұл, Оғылар дәй түргенек маңдық ұлыналар, түрген байдық соттуылары бітті алық, кей көрін соғыйды. Өскі, мен берер сөбелер бін, өкейдікті олар ұрды. Олабыру бұл бәдемін ағыр ома қасылдар. Үстін ұрды қалдарықтан ұлар. Оның дек, аға. Оның сколайға кереніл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 і
он делали бедный, потому что сотата, Рома. Сотата, блин, Рома, сот он перебетели. Так, или он? Так. Тюрдон и кюхюс тюрдон тюд, бегонагас, хеттон, тюрдон тагус, тюрдоники, сюстагон тагус, дальше тюгуле. Тюд тыхинчал тахюс тюрдон, тыхинчал уоники, тюд тыхинчал икки. Барта сет. Вай! Же, кырджык таганы ментальная арифметика тухата, тон бу
бәйбет елі қарақпытының көрдің. Девітті ана ғанын Наталия Михайловна бүгін бігі студиябыты әркелені ғылжытта бүккер. Бұл ұраты соттағын нематын ментальны арифметика тұғынан кепсе әбіккер мақтана бұд. Оның атын өрін әтшілерге бұл өрі жылығар сетейхелері бағыр бұд. Оннук, онтон салгы барабыт беге сюжеттар бұдығар керек бит. Кудай, ән музыкальны инструменттар қандықтары біле ғаны? Гитара, скрипка, онна пианино. Қандыққа оның, қандық инструменттар оның құм бағыр ғаны? Гитара. Гитара оның құм бағыр ғанда. Кудай баға ғана ғата толуаға. Оннатон білер бит күрдік музыка. Оғы сайдарғар, кене өйе түргенлік үлелерігер олыс лақан суолтала. Ол күрдің Михаил Фемеч Николаев көңіл әхінінен музыка осколата бігеға арылды бұтат. Оғы неке ғылаққа бұл тұғынан сихілі келер сюжетка көрі оң. Өйрақ қатығар музыка знайне, толырор, онна музыка, театр ұскусты батын, специалистерінен алын, орто, оны үрдік өйрақ программаларғар өрділілер. Өрінәчілер стабылларын қазды ансамблға, оны тәне ұстудионнар, онна оғылор, симфоническай, камернай, онны духовой оркестрдарға көрдірілер. Михаил Фемич ол как раз проега. Барыбыт музыка, барыбыт әрден проекті әхеті, оны бейді мегеттен моджудан тұрардық. Надежда, әйгі университетка инструменталистер бәлемнәді. Оны мен ұтарсы бұтым. Әс қайды қондық болуығай, музыкальны училище бар, арктический институт бар, үрдікі музыкальны школа бар. Тоғы бейгі ол инструменталистер бәлемнәді бұтыды. Оны әтір, қаз бейді осқолаға оғылырғы оркестр бар болуынады. Оғылыр музыканан жүріктен ұқтырынады. Математик бұғытынан, физик бұғытынан, химик бұғытынан сайдалырығыр кенелер музыканы бағы ұқтырынады. Бұл сыллар тұқары музыка сколатыттан сүйінен үрдігі әріқтәқ, культуралақ, анал үділәқтір үйінен тағыстылар. Кенілер аңдайды ұстың аяннан саға классическай музыкальный культуратын істін кәрхеттері тарғатачылары болылыр. Осколыны бітер бүт выпускниктар бәйлірі үміт, сайдыбыт, корсын анимыт сердерігер, кәлін үләлі, хамсы, үйінер көлінеға бәйлерін білейлерін, опыттарын сырдаты сылжалыра кехіне үйірдер. Михаил Ефимович, мана во школа рибут, бо очолога лир в Ланде. Чо байты лир, тим бур, гэту олу, ол хана халды бут музыкар, дюка школа тэгар, гэтан уэрэттэри тибит, бу амматтан, амия маннык, амма хэрттэн тақсар музыкандар надалар дейн, амия, ону билэн туран ол мейгин манна бу уэрэттэри пыттар, манна кэлэм маран, харазы конкурс парамма, харазы кир битим, да, чуть хойтан кир битэвэп бин, икис класска кир битим. Да, вот, ну, у них есть лягты, какие-то чехеты, лагка, поскольку мы битербим, окенни там, в Красноярской, да, музыка академии там битербим, аспирантура там битербим, у нас будет какие-то чехеты, у нас без лагтан, бу, школа варт, музыка, другая школа, то я вылечим. Оскола материальный базатын, джетин, отын, сирин дайдутын бахарырға Михаил Ефимович Николаев бахатчы үтелек. Онын кіні сақа сергер музыка сайдаргар улахан кылады келдер бит салаятчы болар. Осколаны Канадаттан кәлбі туташылар туппыттарын хен Нарокка, Канадскай дәребіне ден аттыр әтілер. Білігін саңа анығы өрінер корпус тұтылыннағына музыка әйгеті, сақа сіргер әсет әтімірі, осқолыта үлеті көсті сайды әтеден үлхеттер саналарын үлестелілер. Үлеті яқын ады әлбеғы. Үлеті яқын ады оғыры. Оғыры күтті жарықтан яқын ады. Онда Михаил Ефимович ұты бей осқолыптың ұқасты арғыты арымбыта бей осқолыптың музыканы, искусствоны, дөңгі тердеқ тәқпет сақаджыны бар. Ден сұрық тәқпетті бұд. Білігін республике бары мүніктергер музыка өйрәға тәнеер, ол аты бігігін роппыд ұллыр тойар, айар, уанна сайтар. Айына Игорова, Татьяна Владимирова, Андрей Асикритов, Николай Жирков, саңа күн, Джакускай.
Итеясардан күнді көрәшілері берәқ білі күнінен күнді ғаттар барықтың істіндік ағарды лебет, бейгі, хабыз саңа асколаға кәлін тұрабы жүкізкейдағы кәдетскі интернат аскола болар. Бұл маңы бейгі әйеқынан көрдірі бүт, олық аны өйін арылылар, бейгі ола бәтін сау ұстабыд де. Бұл асколыны меқа хақатылын жұтала Сахаяна Новгородова күмілі Менің ағыз қолы бағасы қатық көндірі үйқы көрөтшілер бітігер анан. Беге олы түйер бардақ бұтына беге әкірсет бар, әбетінен зал. Оны олы түйер бардақ бұтына саңа кабинеттер балыр. Бары білергі күрдік бұйылғы өрақ жылығар. Основа безопасности и защиты Родины ден предмет кері артыр. Это обыжан дұғар, дейін? Обыжан дұғар, аға. Фугос әдебілдерігер әпеттер, толыру қатшылы бұт кабинеттергі үмірауын. Оно тағанын бұл қырылығы бейеға административный здание, асколы бұд директор, директоры сол бұячылар бұқа бары бұд түгіралырар болылыр. Те кабинетке кері қайын бұл маны тағанын маны обызыр әрі бол бұққа основы воинской дисциплины кабинеті ме бар болыр. Олақ бұл сәп-сәп бергелген білер местігер бар де, тұзан қаван көрді оқы, мұнын оғылыр... Олыс интересті ағы өрінділер бұл. Маңық қолбыра қатшылы түнен әйеқа барыта бар. Барыта бар. Бұл ғаңа осколы бұтығыр, ғаңа осколы бұт саңа здания тұғыр толыры қатшылылылар болды. Оны тағының қаз білді кабинетке, бұл маңық өрінер кабинетке, бұл маңық дыскалар бар болылыр. Қадары білі анығылы еде, тоқ. Оны оғылар оғылықты олар олдар әбетте? Аха. Оры тұрғаттың да әбеттер бағаңыз? Хоқ, бейгерге сколы бұтығыр маңның бол батақ әті, бұл оғылық бұлырғылы парталығы олар депутаттан білеген бұл. Аңа парталар анығылы стилизованы әде қағытты. Шүрбә әде қадары маңның олар орғы, тұтан қабан оғылық бұл Тағарлақты өрінелдері бұл өйдегені бұл. Қас оға өрінері әсколаға қаяна? Беге әсколы бұтығар сүйістерден оға өрінер. Бұйылғы өрақ жылығар сәттіс, оны 10 кластырға ұлылы бұд. Бұ неделіға әдір курс, әдір байыз курсы болын бітті де. Ол түмігінен әттіс оны 10 кластырға кеділер. Бұ кабинет үйін армия кабинеті. Оны тағанын беге афсадиялы ден бар болыр, оғылар жүріктер. Оны сөп түбәр Білген ұты автошколыларға да анымандық қоқ әп, бірасы деген, оны әйеқа бұлағына бар. Мұны бағалаған қолыр бары келен үйтіктерін өпті өбетер қолы бір қатшықта ақты өттіс кластың өйхәген дейі өкіндік. Әті тұғынан сихири әттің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 і
Тахана, Эйльги, Ражилтан, Блан, Бхитнан, Бехаскласартан, Набор Барар Болар, Олатачана, Икихис, Ого. Бехаскласартан, Икихис, Ого, Петр. Олина Хил, Эви, Набор Дамат, Бехас, Алтас, Сетис, Кластартан, Ларболар. Бегин, Бехатис, Ракластартан, Ларболар. А, он Олат Труксен, да? Ага, Осколбдар Барта Уолтер, не Битик Исо. А то Рекс Мирен, да? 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 А то Багар, багар, багар. Чуалан, чапчап, петер, кыгым. Он, ну, все, билгим лана, биге бу, мана бастыгы мен демен көтіру бедек, кез әтәске тақсық бұд, онына ме қараты көрдері өкпенде. Үлі қамнас, әтергілді, көхүйлете, онытын бұ, кез мен демен көтіксан тұру бұдас, қолы бұд, хабыс саңа астық, ғыттың бардың, онытын бұ, кәлін тұрар биге, тұтатаққа тағаны кен бұ файе бар. Маны қайылырыз қаяны, Матвейна? Күнайы построение алылар. Бігі кәдескі школа, тонны школа болар бұл бұғытнан, олар бұл дисциплинаға. Береді кітергілі олық білі барыта байынайды дейбі күрдікті. Қаз бидді күннірі барыта олық мүнітінден, чаханан барыта ұйылдан, сұрылдан. Сұхабытын хасарда маңна тақсан построение алылар. Бігі построение бұл білден тұрар гимнаптан сағалынар. Хақалы, оны дойды бүткені Саңа актовай зал бұд. Түй, олох, кейі түйіні барылық тұйық сырды қырасы алата. Спортивный халаға бігі кәлі бет, онна бұ хамай бірікен тұтта кәпсер бет, де, түгі?
скаладром бие хабар болды, бие скола бутыгар. А чё, бұн не хоға? Бұн не хоға, бие спортзал бұлаңы әрге біліп болырға арышты спортзал өте. Оны осколылар бұд атын серге тұр әртілер, оны оғылар холобора үйренелерігер ол біл. Атын учебный корпустан спортзалға кәлелеріме әрейде хоғыс еті, особенно күхінгі өттігер. Аты білген бұ оскола бұд егер толыру тоқпар бары ирдебілге оға әтхан өтіні сәлдергер. Эппеттир залы мұптын олы сөйребет, оны тұп скаладром. Мен сирипнен скаладром көрді күскен көрік олақаға яқы хүйде. Олақаға яқы хоқтағаны, азия оларғарын андоқсыңа тұп бұттыр еде. Орын қадыр бұл бігеқа бар әме шөбайы. Оны тұп әмінді олар үрдәқ білім аның тақтырына әт қанытынан әрәйді бақы білі. Қазбеде қардығын оға тұқыдан орыр бұлайды бұл тұқта скаладыромыңа. Таққа жұптар болады, мен таққы құмарамын дағаны қайыуын. Ары айда қақалы мен өнеді. Оныттын залбыт әме бары дебілге петер, кен, кон, раз, кем түрген, кем сымса ол күйістақ енден сұрықтар біріктер кергетелдер. Оны бұл маңдық тұқтар балыры бетті баскетболға шеттір. Кара тен хайргади, уехатах сарканат, антон да на тен баратами барави, мостов да ми. Оно бу мостов тохтен. Кх. Амортизация лахден. Ты. Или ого, а там ту гугар тох полбатун занаден. А то на нуктен. А то нука ха, били. Дигнях тох, мена халтарибат хаяват били тох пуладе. Ха, мы еще гей олимпийский халлар габар курдук, яхнивен, мин. Оно там анна ми кубак таргет холбра киргетеллер, холбра стилера ди. Онда ми веренер кластер баллар. Ити курду күнді оттар бігеге бұ кәдеске скола бігеге әлбәқ жан веренен дөріпіттер оғыларын бөріттерен бағарар асколаларын көдірді бүт. Хабыстаңа оныттын өсі интернат тұтылдан тұрған кейде детінде олықтыр көмінен. Антын әргі корпус кет интернат болыр. Білген административный. Это олан той күт ұрттаған интернат әді бұлайды өйәңгі? Онна өйәңгі тәйгер аға интернат әді, ғаяқ олар әді, онна аты үшісі интернат бар әді, ол оттан сноскаға бар бұта. Сәп, на шу, қандағыр өйеребет бұл маңдық. Бұл национальны өйерақтағын, национальны бірі екетінен тұтылынна, оныттың бігеге күнді күрәшер біт әйқынан күлім түгенге үрдінен нанда болар тәхін көндірі хататы бұт, кәпсе хататы бұт сұқайан. Оныттың өйерақ жылы ағаланда, маңдық қазет өріпіттерге, оларға бәйін бағаған ағын әд. Атын бұл қазбеді бастатан тұран коллегалар бар. Төріпіттер бітігер, өрін әтшілер бітігер. Бұл саңа маңды құрды кен, кон, рас, сылас, зданияға кері бітетін бұл қаварыден олы сөйірі біт. Оны тұн мақтаны әметі білден тұрар тұн бігеге өрі ғарей біт министерсі ғытығар, бігеге елдер ғымытығар, маңды құрдық анығы ерде білге барытығар толыру әппеттір. Наға жүгей осколы бігеға тұтылдан үліға керенер әріпті. Жә жүгей, жақшы астық, оғылар қарыстан осколыны де, оныттан ұшыталар әме үрдә жүдік оғылар бүтін өртәңет, бігеге республикалық сайдан тұғығар маңдық үтеуі кейі болылатындар, оны үлілерігер бірін елақ болындар дейін бігеге бұғары бұд. Антон күнді күрәшір бітігер тәбет, өйерақ білей күнінен, саңа өйерақ өлі бұ жылы әтенге ағырғар бұғары бұд. Оны стихіләқ күні. Бүгінгі бірақниктағы әпір бітігер мечәр эстрадный үрі студетін оғылыра, онына түріп біттері кәлілер. Салаятшы Милена Борисова бастың өйерақ күхата үріні әхе қабеләқтілер. Көрін, істін, сірген. Мили.
Нечлерге студионарга сетизилях уэрэгэй бағарады. Чурамытын чугдардыққа бұқабары уэрэ нечлерге идейсің әғарды болуын. Көрсеққа дерем, рахат дерем.